เขาดูออก I see you. I feel like that's one of the things that really mark love, right? The ability to see another person clearly. And so she says, I see you. I know you're very hurt right now. You can't fool me. And that statement, I see you, I think that's one of the most powerful statements, because so often we walk through life unseen, unknown, our emotions hidden, our pains, our hurts, our fears, our guilts, our shames covered. I see you. The ability of another human being to look inside you and to see who you really are despite your best attempts to cover it up, and to decide that they still want that person that they see, no matter how broken, no matter how flawed, no matter how imperfect. I think that is one of the most amazingly beautiful expressions of love. Hello, what is up, my beautiful people? It is your girl AMA, aka Amma. Welcome to the AMR. You want to stop shop for amazing book, movie, series, reactions, and reviews. So today I'm about to react to Blank the Series, Season 1, Episode 6. They have my voice all low because the tension is crazy. Without much ado, let's go. Let's get it. เข้ามา เป็นไรอะนอนไม่หลับเหรอ เขากลัว มันแปลกที่ ขอนอนด้วยได้ไหมคะ It's interesting to watch Kanung's eyes like go back and forth, weigh it. Can she sleep with me? Can she sleep with me? Can she sleep with me? I guess she could sleep with me. It's the progression. It's just the progression for me from where we started to where Anueng could barely like hook her arm through Kanung's arm or hold Kanung without Kanung moving away, to being able to walk into her room and say, can I sleep with you? And Kanung hesitates, because there's always this moment of hesitation before they move into any new phase of deeper intimacy. And then Kanung says, yeah. I actually love ได้นอนกับอันหนึ่ง the ตื่นเต้น contrast จัง with Anueng in black and with Kanung in black and Anueng in white. งั้นค่ะ I love the yin and yangness of it, but I also love the way it reflects their personalities, and it reflects the fact that of the two of them, Anueng is sure in her love, in her feelings, in everything that she wants, and Kanung is figuring it out. So I like those nice little lines of white in that blackness. She's a smooth criminal. ทำอะไรเนี่ย มานอนหันหลังใส่กันแบบนี้ ไม่ต่างอะไรกับนอนคนเดียวเลยนะคะ เรื่องเยอะจัง อยากได้อะไรอีก It's the way Kanung is always ready to give her what she needs and what she wants. กอดเขาได้ไหม It's that safe space that is created for her to express herself.
มากไปหรือเปล่าแต่เขานอนไม่หลับจริงๆนะคะ ถ้ากอด And it's the way Kanang will always respond to Anueng's need. She thought she was being cheeky at first, so she looked at it and she was like, "Isn't that too much? Aren't you reaching a bit far now? I said you could sleep in the bed and now you want me to hold you." You think I don't see what you're doing? When she realized that Anueng meant it, and you can see the sadness on her face, then Kanang relaxed. แล้วจะหลับเลยใช่ไหมHer face. What's your hand stroking? Like, I see เป็นอะไร it moving back and forth. What's it moving back and forth over? ไหนบอกว่าถ้ากอดจะหลับเลยไง ยังไม่ชินมั้งคะ อีกแป๊บก็คงหลับแล้วค่ะกอดอันหนึ่งแล้วอุ่นดีจัง ที่เขาบอกรักอันหนึ่งเชื่อไหม บอกบ่อยจนไม่อยากจะเชื่อแล้ว แต่ก็ยังเชื่ออยู่นะ Yeah, I believe it. งั้นแปลว่าเขาก็ยังพอมีหวังใช่ไหมคะ And it's almost like she's encouraging herself, convincing herself. นอนได้แล้ว รักเขาไม่ได้หรอ The way her voice is breaking and cracking on that for me. That need. It's eventually Kanung who broke, bro. It's funny because Nung is asking with her eyes. It's the same question in her eyes over and over and over again. Can you love me? Can you love me? That moment when Kanung wanted to pretend like the kiss and then she couldn't help herself. When Nung lay down again in her arms, she could have just kept pretending she was asleep. But she had to turn, she had to find her, she had to open her eyes, she had to look at her. And the tension is insane. And the chemistry is fucking crazy. And we're just here feeling all these emotions just charged through the screen.
still on Nung's face, to the point where Anueng looks like she's about to cry. It's this overwhelming rush of feeling, and then this overwhelming need in this moment for that reassurance, from that validation. It's desire, and it's need, and it's vulnerability. I think she just really needs Khun to show her. Like, if Khun can't say it, she needs Khun to show her that, yes, I can love you. Absolutely. Oh, well. Oh. Okay. So we just, okay. All right, then. We just kissed and we just left it like that. Oh, you are better people than me. Okay, I can't. I can't imagine kissing someone like that and then being like, okay, let's sleep. I would have kissed them a second time and a third time, which would have led to a fourth time and a fifth time. You know what I'm saying?รักเขาไม่ได้เหรอ Freaking out a little bit. Wondering what the future looks like now. Understanding that you do love her. แบบอย่าง อานึง It feels like the first time Khun has taken a physical step that's sexual towards Yoko, because in that moment of their kiss, it was Khun reaching, Khun giving in, Khun kissing. I think that's the first time she's done that up to this point. มาอยู่นี่เอง เขาหาตั้งนานไม่เจอ ไปเก็บของแล้วกลับกันดีกว่า Why you always do that? Why you do that? Okay. So the kiss was an answer to the question asked. But she's still not at the place where she can say, I love you, right? But why is it always that you take one step forward, you get scared, and then you take two steps back?
You had that book on the bedside table. It was very much on your mind, this idea of the desire you feel for Anueng, the arousal, the ways in which you would want to explore it.นั่นนิยายเขานี่ อากำลังจะไปคืนอยู่พอดี นี่ เราไม่ต้องอ่านอัดเสียงส่งอะไรแปลกๆมาให้อาฟังนะ Cause that said, you got me all fucked up. Okay, you got me all fucked up. After this, don't read novels and record your voice. Don't send some strange things to me anymore. Cause when she did, it made your heart flutter, and it made a certain couple things feel ways that they haven't felt in a while. And you said, "Oh my god." อะไรที่ว่าแปลกๆคืออะไรเหรอคะ 1. อาจริงจังนะ เขาล้อเล่นนิดเดียวเอง Why are you serious? Why are you so afraid to sort of explore what is between you two physically? It's not like you're mad, like no one's gonna get pregnant. You know what I'm saying? So why are you so scared to sort of move forward with that final step in terms of intimacy? Why is it something she has to be warned รับปาก about? มาก่อน ก็ได้ค่ะ Does it ไม่อัด scare ก็ไม่ you, อัด like the intensity of your emotions? แต่อันหนึ่งจะพลาดซีนดีๆนะ เห็นมีอะไรเลย อันหนึ่งอ่านแล้วเหรอคะ อ่านแล้วจริงๆด้วย อ่านถึงตอนไหนคะ พูดมากนะ ยอมก็ได้ งั้น ถ้าเขามีอะไรสงสัยในหนังสือ เขาถามมาหนึ่งได้ไหม Can't she? ถามอะไร ก็ตรงที่อันหนึ่งไม่ให้เขาอัดไปให้ฟังแล้วไงคะ แบบนี้ถ้าเขาสงสัยเขาจะถามใครได้ล่ะ Okay. It should be illegal for people to have chemistry like this. I don't know what the name for it is. I don't know what you call it. But the way the atmosphere changes around them on a glance, on a breath, on a dime is insane. Yoko stepped forward and looked up, and everything became intense. เขาสงสัยเขาจะถามใครได้ล่ะ ถามเพื่อนเหรอ จะไปถามเพื่อนทำไม สงสัยอะไรก็ถามอาสิ จริงเหรอ เขาถามมาหนึ่งได้จริงๆเหรอคะ You're playing right into her hands, by the way. งั้น ถ้าเขาอยากลองทำอะไรบางอย่างตามในหนังสือ เขาทดลองกับอันหนึ่งได้ปะ มากไปละไป เดี๋ยวสิ ตอบเขามาก่อน เขายังไม่อยากไป อย่าดื้อ ไปได้แล้ว She said, "Oh my god, oh my god." Why are you running though? Like, if she wants to try something from the novel, like, why not? What are you afraid of? Hey yo! I am
love such mad props. Such mad props. Oh, she's my role model. Oh my god. Just freaking fantastic. Whew. Girl, are we in front of your grandmama house in the open street? Who you kiss? You know what? You know what? You seem to forget that this is a secret. Okay, we ain't on the beach like that. Like, you need to relax. Finna get us caught. หนึ่ง กลับมาแล้ว No, because imagine if the mother had saw that. Like 2 seconds and she would have seen it. Nung. เข้าบ้านไปสิ คนหนึ่งก็เข้าไปด้วยสิคะ ฟ้ามีเรื่องจะคุยด้วย งั้นหนูขออยู่ด้วย ไม่ได้ ผู้ใหญ่จะคุยกัน ตัวกลับมาเหนื่อยๆไปพักเถอะ ฟ้าเป็นห่วงอันหนึ่ง ไม่ต้องห่วงหรอกนะ It just occurred to me that perhaps part of it is Khun Nuneg not wanting to take advantage because there is that age differential, there is that power differential. Just even the fact that she can whisk her away to like some other, you know, resort, blah blah blah, beach location, blah blah blah. The reason why her family let her do that is because they're trusting her. So I think part of it is that Khun Nuneg very much does want to explore those things, but she doesn't want to take advantage of Anueng and of the family's trust in her. I can respect that. มีทางที่จะสอบไม่ผ่านหรอก นี่10 ประกรณ์นะ Oh! ฟ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นสักหน่อย Then what? แล้วอะไร ฟ้าห่วงที่อันหนึ่งติดคุณหนึ่งมากเกินไป Oh god, shut up. แล้วยังไง ถึงจะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่ฟ้าก็กลัวว่าเด็กนั่นจะชอบคุณหนึ่งขึ้นมาจริง I mean, you did kind of hit the nail on the head with that one. Like, I can't even lie. Like, but it's too late. God, you too late. It's too late. พูดบ้าอะไรของตัวเนี่ย ๆ ก็ไม่รู้อ่ะ ฟ้าห่วง อันหนึ่งยังเด็กอยู่มาก เกิดซ้ำรอยแม่ไปชอบคนหนึ่งอีกคน Wait, actually, come to think of it, it's true. You like Khun Nuneg. You did. With your gay ass. So what's your problem? I'm worried if she likes Khun Nuneg as if I'm worried if she likes Khun Nuneg as I fell in love with you in the past. Do you understand? No, I don't understand. You don't need to worry about nothing because if she falls in love with Khun Nuneg gonna fall in love with her right back. Unlike you, bitch. Okay? Anueng is wanted. You don't have to worry about nothing. She's got ที่ your ฟ้า daughter. พูดไงคะยิ่งคนหนึ่งให้ความเอ็นดูแบบนี้ He's ด้วย gonna take really good care. คนหนึ่งจะช่วยฟ้า Really good กัน care. เรื่องนี้ได้ไหมคะ It's too late. Love's already. Mutual love. เราก็จะทำแบบนั้นแหละ ดีค่ะ ฟ้าจะได้ไม่ห่วงมาก เพราะถ้าลูกเกิดชอบขึ้นมาจริงๆ ฟ้ากลัวว่าลูกสาวฟ้าจะเตลิดเพราะผิด Khun Nuneg, look at what she's saying. I'm scared that if my daughter likes you, she'll run wild because of disappointment. You already know that that's not an issue. You like her back. This is when you say, I like Anueng. You don't ever have to worry about her being disappointed. I like her. จากคุณหนึ่ง Don't say that. คิดไปไกลแล้ว Actually, don't say that. But maybe you should. Maybe now's the time. เรามีตัวอย่างจากตัวอยู่แล้ว เรารู้ ก็ดีค่ะ ฟ้าก็จะได้รู้สึกเบาใจ อันหนึ่งรักคุณหนึ่งมากนะคะ
คุณหนึ่งก็รักอันหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม Yup. รักก็ดีกว่าเกลียดนี่ รู้สึกผิดที่เคยคิดไม่ให้ลูกเขาเกิดมาสินะคะ จริงๆ คุณ The sound of this girl's voice is มี just. หัวใจเหมือนกัน ฟ้าดีใจนะคะ I know. ที่คุณหนึ่งเอ็น Sitting ดู on อันห that นึ่ง chair. If she would just shut up, you know. That's all. เอ็นดู She said yes. I adore her. So what's the plan, man? She sent a voice note. She's supposed to not do that. You didn't respond? Oh, we do. Every time we make a little bit of progress, somebody wants to open their mouth and say some shit, and usually it's the mom. And then Khun Nuneg starts to feel bad, it starts to feel like maybe she's taking advantage, it starts to think it's impossible. There's no way we can be together with her mom and the grandmom and my grandma. And don't overthink it. Just be with her in the here and now. Like, do you like her? Just like her.วันนี้จะพาเราไปไหนอีกอะ วันนี้สามพาคนหนึ่งไปหาย่าที่วัง เฮ้ยตัวเล็กนี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ก็เขาบอกแล้วไงว่าเขาไม่กลับ จนกว่าย่าจะไม่อยู่ที่วังอะ แต่ย่าไม่สบายนะคะคุณหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งย่าไม่อยู่ขึ้นมาแล้วจริงๆ คุณหนึ่งจะนึกเสียใจ ที่วันนี้ให้ทิฐิของตัวเองสำคัญกว่าคนในครอบครัว นะคะคุณหนึ่ง ถือว่าสามขอ คิดถึงหนึ่งเหรอคะ เลยให้ตัวเล็กไปตามหนึ่งมา คุณหนึ่งไปอยู่ข้างนอก เป็นยังไงบ้าง ก็ดีอย่างที่ย่าเห็นแล้วค่ะ เขาไม่มีย่าคอยบังคับ จะทะเลาะกันให้ได้ใช่ไหม ค่ะ เจอหน้ากันทั้งทีเนี่ยก็ต้องเอาซะหน่อยไหมคะ คุณหนึ่ง ย่าไม่อยากทะเลาะด้วยทานอะไรมาหรือยังทานข้าว It's interesting. For all that she put Sam through in Gap the series, the grandma actually does like Sam and loves Sam, and Sam loves her grandma, which is the interesting thing. In spite of everything that she did, Sam loves her grandma. I feel like she's not really hearing Sam when she says that her grandma is sick. I feel like she thinks that this is a ploy by the grandma, like how they brought her to the restaurant, and that's why she's being so hostile. It feels like just another means of controlling her, which is why she's kicking against it so hard. But she really is sick, bro. Just chill. สักนิดไหม ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้กิน ถ้าจะให้กิน ก็กินไม่ลงค่ะ Now she's just rebelling to rebel. Like, I'm not gonna do anything ไม่เป็นไร else ไม่ you เป็นไร want. หนึ่งไม่อยากทานข้าว And she wasn't expecting. ย่าดูแก่ขึ้นเยอะเลยนะคะ She wasn't expecting her to give in. สงสัยโบท็อกคงเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ ย่าแก่ ฝืนอะไรก็ฝืนได้แต่เราฝืนสังขารไม่ได้นะ ย่ารู้สึกยังไงบ้างคะ ที่หนึ่งไม่ได้ดั่งใจย่าสักอย่างเลยอะ จะถามทำไม
ที่หนึ่งต้องหนีงานแต่งหนีออกจากวัง แล้วตอนที่อยากเอาชนะหนึ่งจนต้องเสียคุณสองไปอ่ะย่ารู้สึกยังไงคะ คุณหนึ่งพอแล้วค่ะสาวว่าเราไปทานข้าวกันดีกว่าไหมคะ วันนี้ป้านิ่มทำของโปรดของย่าแล้วก็คุณหนึ่งด้วยนะคะ ไม่เอาอ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กกินกับย่าไปเถอะ เรากินไม่ลงหรอก ลานะคะย่า She actually needed to hear that. And yo, grandma, if you're sick, now's a good time to tell her how you feel. Like, why won't people ever open their mouth when it's important for them to? Dear God. ให้ช่วยปะ ตรงเนี้ย นี่หรอ ไม่เนี่ยคือ หนึ่งบอกแล้วไงว่าวิชาพวกนั้นน่ะหนึ่งสอนเองได้หมดแหละ ก็โน้ตที่คุณจดไว้มันกี่ปีมาแล้วล่ะครับ แล้วถ้าลูกผมสอบไม่ติดขึ้นมา แม่เขาพาไปอยู่ด้วย ผมจะทำยังไงล่ะครับ ก็ถ้าหนึ่งไม่บอกว่าอยากมาเรียนเองอ่ะยังไงหนึ่งก็ไม่ยอมหรอก Oh. ก็แค่วิชาเลขเองครับ แล้วนี่แค่มารับลูกทำไมต้องลากหนึ่งมาด้วยเนี่ย อ้าวนั่นไง อันหนึ่ง สวัสดีครับ โฟกก็เรียนที่นี่ด้วยเหรอ ก็โรงเรียนดังนี่ที่คุณหามา หิวไหมลูก อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ไปด้วยกันไหมโฟก ไม่ดีกว่าครับ ขอตัวก่อนนะครับ เอ้างั้นเราก็ไปกันเถอะ ไป พ่อมีเรื่องจะขอเราหน่อย Don't call yourself a จะเป็นไปได้ไหม dad before she does. ถ้า พ่อจะขอแก้วน้ำที่เรากินน่ะ ไม่ได้ค่ะ ทำไมล่ะ หนูไม่ได้อยากจะพิสูจน์ตัวตน ว่าเราสองคนเป็นพ่อลูกกัน แค่นี้หนูก็ทำตัวไม่ถูกใจแย่แล้ว ถ้าพ่อจะมาขอพิสูจน์อะไรแบบนี้อีก หนูว่ามันจะมีแต่เรื่องยุ่งยากตามมาค่ะ หนึ่ง หนูไม่ได้อยากได้อะไรจากพ่อเลยนะคะ สมบัตินามสกุล หนูไม่เอาอะไรเลยค่ะ Ooh. ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายก็มีความสุขดีอยู่แล้วค่ะ ถ้าพ่อจะมาทำอะไรแบบนี้ หนูขอไม่เอาดีกว่า สวัสดีค่ะ Since I don't want you as my dad, I'm fine. I've been living with my grandma all this time. I don't need anything from you. ไหนว่าจะไม่ทำแบบนี้แล้วไง ลูกปฏิเสธผม ก็เล่นไปขอตรวจ DNA แบบนั้นใครจะชอบ เป็นหนึ่งหนึ่งก็ไม่โอเค แค่เขายอมเรียกว่าพ่อ ก็น่าจะโอเคแล้วปะ ที่ผมขอตรวจอะเพราะว่าผมจะได้ทำอะไรให้มันถูกต้อง อันหนึ่ง I mean, I get it. I get it, but it's like if why call yourself her dad? Why be imposing yourself into her life only to turn around and be like, well, I just need to have a DNA test just to make sure you're mine? Like, then what was all this for if you couldn't even be sure? Like, why are you in her face? You know? So it's just weird. It's like, it's either you test first before you start trying to get to know her, or you accept that she's yours and you try and get to know her. And the DNA test is something you do privately on your own. You didn't even have to tell her that shit. After y'all got up, you could have swabbed the side of the cup and taken that to wherever you needed to take that to. It did not need to be something that you had to put in her face like that. ญาติคนเดียวที่ผมมี ถ้าเกิดผมเป็นอะไรขึ้นมา ทุกอย่างจะได้ตกมาที่ลูกโดยชอบท No, now she don't want it. ำจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ไว้หนึ่งจะคุยกับอันหนึ่งให้ก็แล้วกันนะ ฝากด้วยนะครับ คุณหนึ่ง ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่จะพยายาม So exhausting. Not just navigating their relationship, but navigating Anueng's relationship to all these freaking people.
นี่กะเดินไม่รออาเลยหรือยังไง ก็เขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวอันหนึ่งก็เดินตามมา พี่พูดแบบนี้ได้นี่ ไม่โกรธที่พ่อเขาทำแบบนั้นกับเรา นิดนึง แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะเอามาลงกับอันหนึ่งนี่คะ แล้ววันนี้อันหนึ่งได้อัดคลิปเสียงมาให้เขาไหม วันนี้ไม่ต้องฟังคลิปเสียงอาหรอก วันนี้เราจะไปติวด้วยกัน เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในเธอเติมคำว่ารัก Oh my god, I really need food. Oh my god. Eyes of love. Sip, feast your eyes on that. เดี๋ยววันนี้อาจจะเขียนติวไว้ให้ก่อน ถ้าหนึ่งไม่เข้าใจอันไหนก็ถามได้เลย แล้วก็อย่าลืมกลับเอาไปอ่านด้วยนะ แต่วันนี้ที่หนึ่งต้องอ่านเลยก็คือเล่มนี้อาเลือกไว้ให้เรา And that was so happy. It's so cute. แต่ท่านี้เลยถ้าไม่เข้าใจอันไหนก็มาก็ไว้ แล้วก็ถามได้ตลอด You ain't gonna put your hand on her shoulder. In public, like you, oh, cause you just playing in people's faces. God damn. หนึ่ง Yeah, you like that, don't you? อารักหนึ่งนะ เธอเติมคำว่ารักลง She finally said it. Oh, she finally said it. Our Nung loves Nung. I love you. ไปข้างในช่องว่างเข้ามานั่งตรงกลางระหว่างหัวใจ Feels good to let it out, doesn't it? คือเธอนะก็ไม่รู้เพราะอะไร แต่ที่รู้คือเธอคนนี้นี่ไง ที่อยู่ในใจฉัน This fucking wrist guard! This absolute freaking wrist guard! I can't even with her! I can't! This! Oh my god! คือเธอนะก็ไม่รู้เพราะอะไร แต่ที่รู้คือเธอคนนี้นี่ไง ที่อยู่ในใจฉัน Do you have game like a nug? And if you don't have game like a nug, what are you supposed to do? อย่ากัดเล็บ ก็เขาตื่นเต้นน่ะ อันหนึ่งเขาจะสอบติดไหมอะ ไม่ติดหรอก Hmm? ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ What kind of mother says เด็ก that? เสีย Like, กำลัง what's ใจหม wrong ด with you? ฟ้าไม่ได้อยากให้ลูกสอบได้นี่ Oh, you're such a selfish bitch. Oh my god, you mother... I swear. You suck. You know that? You just suck. Jesus. Mm-hmm.
Oh, why are you jumping up and cheering now? Go it. Ooh. คุณปู่คุณย่าแล้วก็ญาติอะอยากเจออันหนึ่งมากเลยนะคะ Why? She what's why? She literally told you just the other day that she wants nothing to do with you. She doesn't want your name, she doesn't want your money, she doesn't want your time, she doesn't want nothing. The girl has barely accepted for you to be her father. Why in the world do you think that she wants to be introduced to extended family that are even less connected to her than you are? Think! ย่าใจดีมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก Uh-huh. I love how Khun Nuneg has literally become Anueng's spokesperson. I love how she knows her enough that not only can she advocate for her, but she does. I love how Khun Nuneg steps up and fights for Anueng now. Like, I love it. ไว้ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ค่ะ Mm-hmm. เอาไว้หนูพร้อมก่อน ว่าแต่ที่หนูสอบติดเนี่ย หนูอยากได้อะไรไหมคะ I'm not gonna hold you. This is something that has always pissed me the fuck off. Cause I did very well in school. I am an excellent student. Ain't nobody motherfucking asking me left and right what I want. I could have told you some things that a girl had wanted. Why? Okay? It's no one buying me gifts. That's what I want to know. Oh my God. ไม่ต้อง Say เกรงใจนะ yes. นี่พ่อเอง Please spend his money. Ask for a car. Like, what are we talking Meh. about? Let's go. ได้ทีนี่เอาใจ You ลูก missed the first 20 years of my life. You motherfucking owe me. I need a new phone. I need a new watch. I need a new car. I need a new laptop. I need, you know what? Just buy me one of everything that we see. Okay? You better take that. You better say you might not want him to be your dad, but he owe you. So Lena. let's go. แน่นอนสิ ถ้าลูกไม่รักผมขึ้นมาทำไงอะว่าไงคะ ผู้ใหญ่ให้ขอก็รับไปสิลูกเสียงไม่ยาก That's not her father. She ค่ะ doesn't ยาย acknowledge him. ไว้เดี๋ยวหนูจะบอกค่ะ เป็นความลับระหว่างเราสองคน Huh? She's gonna say something like, "Don't be with Anueng." Oh, Khun Nuneg. She said, "What secret do you have? A secret from me? I'm your baby boo thing. I love you. How you keep your secrets?" ทำไมคะ อันหนึ่งอยากรู้เหรอ ว่าเขาขออะไรพ่อ You เราคง pouting? สนิทกันไม่มากพอแหละ Mm. ถึงได้มีความลับต่อกัน Mm. เป็นคนอื่น อันหนึ่งเป็นคนอื่นดีแล้วค่ะ จะได้เป็นแฟนเขาไง ว่าไงนะ ก็ให้เขามีความลับกับอันหนึ่งบ้างสิคะ เปิดเผยหมดก็ไม่น่าค้นหากันพอดี อะไรคือแฟน เปล่านี่คะ เขาพูดว่าไม่มีใครแทนที่อันหนึ่งได้แล้วไง แล้วมันเรื่องอะไร ต้องมีความลับกันด้วย มันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ You're so cute. ก็ใหญ่นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยอะเขาสัญญาว่าเขาจะให้อันหนึ่งเห็นเป็นคนแรกเลย ใบนิดนึงก็ไม่ได้หรอ บ้างนิดนึงก็ได้ Ooh, ooh. This child is trying to give me a heart attack. Don't you know? This is supposed to be secret. Okay? There are eyes everywhere. You can't just be holding my face like this. Like, I appreciate you. You know what I'm saying? It feels nice. Thank you. Stop touching me in these sexually charged ways in public. God, there's no way to play this off as, oh, mother-daughter touch, sister-sister touch. Stop it. บ้างนิดนึงก็ได้ บ้างนิดนึงก็ My ได้ God. ม
องตาเขาไว้นะคะ นี่คือหิน มองตาเขาไว้นะคะ นี่คือหิน That's what she asked for, to be with. Yeah, Anueng is dangerous. I feel like I said this at some point in this course of reactions. Anueng is very dangerous. What is all this? Oh my god. นี่คือหิน And Khun is just it's the fear. It's always that hint of fear. Whenever they move one step further, always that hint of fear for me. But Khun is lost. Like, she's lost in the sauce. Like, we're just out here.ตัวจะให้เรามาด้วยทำไมเนี่ย ร้อนก็ร้อน เด็กก็เยอะ ก็ลูกนะสิ ตื้อฟ้าบอกให้ชวนคนหนึ่งมาด้วยให้ได้ อันนึงเพราะเขาไม่ใส่แว่นแล้วดูสวยไหม เขาดูโตเป็นสาวหรือยังคะ Yes, you are. นิดหน่อย It's the fact that she has to shake herself out of it. จะชมกันสักนิดไม่ได้เลยเหรอคะ เรานี่ไม่ใส่แว่นแล้วมองเห็นเหรอ เซอร์ไพรส์เขาไม่ต้องใส่แว่นแล้ว นี่สรุปขอพ่อไปทำเลสิกมาหรอ ใช่ เขาหายไปทำเลสิกตั้งหลายวัน แต่อันหนึ่งอะใจร้ายไม่ยอมโทรหากันบ้างเลย Why are you doing this in front of your mom, bro? Can't you see she's trying to stop this woman from knowing that she wants to sleep with her child? Why won't you just let us keep this secret in peace? Huh? Yo, her mom was literally like, I want you to stay away from Anueng because I don't want her to like you the way I liked you. And you're doing everything possible to convince your mom that you like her. And so, oh, I was right because she's developing a crush on you. Girl. คิดถึงเขาเลยเหรอ Girl. ไม่เลยเหรอ ไม่เหงา อืม นี่ ตัวรู้อยู่แล้ว ไม่เห็นจะบอกบ้างเลย ก็ลูกขอให้เก็บเป็นความลับนี่ ฟ้าฝากคุณหนึ่งช่วยดูเพื่อนที่อันหนึ่งจะคบด้วยนะคะ เข้ามหาลัยมาแล้ว โตเป็นสาวขนาดเนี้ย ผู้ชายลุมจีบเยอะแน่ พ่อกับยายเขาก็อยู่ ตัวจะมาฝากเราทำไม ๆ แต่ฟ้าไว้ใจคุณหนึ่งที่สุด Oh, now you trust her after you tried to break them up? Okay. เขาเชื่อใจคุณ Well, หนึ่ง Anueng ที่สุด will only listen to her. That's facts. อันหนึ่งเติบโตมาอย่างดี ตัวไม่ต้องห่วง And she ain't ถ้าลูก chasing เป็นแบบ boys. ฟ้า She's... Are you แม่ seeing คงทนไม่ไหว that? แม่คุยอะไรกับอันหนึ่งคะ แม่เขาไม่อยากให้มีผู้ชายมาเกาะแกะ แล้วถ้าหนูคบกับผู้หญิงล่ะ It's too much! I swear! Anueng is on demon time. Anueng has been on demon time since the motherfucking beach. She don't care. She's willing to risk it all.มันก็หมายถึงยังไงนะ ไม่รู้สิ ไม่รู้คืออะไรคะ
ให้ครบหรือไม่ให้ครบเร็วสิแม่ตอบสิให้ครบหรือไม่ให้ครบคะ ก็แม่ไม่รู้ไปถามอันหนึ่งสิ อันหนึ่งตามใจเขาอยู่แล้ว แบบนี้ก็แปลว่า ให้คบผู้หญิงได้ใช่ไหมคะ จะรีบมีไปทำไมแฟน ตั้งใจเรียนก่อนเถอะ This is so แม่ล่ะคะ messed up. ไปเข้าห้องน้ Are you angry? ำไหนบอกว่าจะให้อาเห็นเป็นคนแรกไง Oh, that's what you're mad about? ก็อันหนึ่งไม่ยอมเกี่ยวก้อยสัญญากับเขาเองนี่ ดีจังเลยเขาได้อยู่ต่อ อยู่ข้างๆอันหนึ่ง เขาจะเติบโตมาเป็นคนที่คู่ควรกับอันหนึ่งที่ได้ และเขาก็จะเป็นของอันหนึ่งคนเดียวด้วย Oh. It's the way Khun Nuneg always slows down in those moments. This child's on diva time. ที่ได้ นั่งดี และเขาก็จะเป็นของอันหนึ่งคนเดียวด้วย It's that look. It's that achingly vulnerable look. That look of, really? You will? Whenever this girl says she is gonna be hers, or she in any way gives or claims Kanung gets this look. There's this stalled moment in time where she's trying to process it, and it's และเขาก็จะเป็นของอันหนึ่งคนเดียวด้วย so interesting to watch her be moved by Anueng's feelings for her. Is that one strip of bacon? Where's the rest of the meat? ๆ เป็นไง โอ้อร่อยมากเลยค่ะ สงสัยจะหิว วันนี้ไปเรียนมาเป็นไงบ้าง มีคนมาจีบไหม อร่อยจริงๆนะคะซื้อมาจากร้านไหนเหรอ Completely ignored it. ก็ดีค่ะ เพื่อนเยอะดี ไม่ได้ถามว่าเพื่อนเยอะไหม ถามว่ามีคนมาจีบไหม ไม่รู้ว่ามาจีบไหม แต่ก็มีคนมาขอเบอร์ค่ะ เราได้ให้ไปไหม ทายสิคะ ไม่ได้ให้ค่ะ เดี๋ยวมีคนแถวนี้มาคอยห่วง จนต้องมานั่งถามซักแซกแบบเปิดเทอม อาไม่ได้ห่วง อาแค่เป็นห่วง You are jealous. ไม่ได้ห่วง แต่เขาว่าอันหนึ่งห่วงเขาไว้เยอะๆบ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาไปชอบคนอื่นขึ้นมาเนี่ย อันจะมาเอาหน้า กินไปเลย เย็นหมดแล้ว เอ็นที่อร่อยเมื่อกี้คือทำเองเหรอคะ ทำไมอันหนึ่งเก่งขนาดนี้ เรียนจบแล้วมาแต่งงานกันเถอะค่ะ แล้วโชคดีจัง อันหนึ่งเก่งทุกอย่างเลยทำให้เขาทานทุกวันเลยได้ไหมคะ เด็กเนาะเด็ก เขาไม่เด็กแล้วนะคะ ถ้ายังงอแงอยู่แบบเนี้ย I wonder what that was a reference to. Was she saying it like ironically, like this is just a girl, huh? She's paying me like this, or was she trying to remind herself that she's just a girl?
เขาไม่เด็กแล้วนะคะ ถ้ายังงอแงอยู่แบบเนี้ยก็ยังเป็นเด็กนั่นแหละ ไม่ได้ห่วงหรอกนะ Me think you don't แต่เป็น protest too ห่วง much. มากกว่าไว้อย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็ติดแต่อีกสักพักก็จะติดเพื่อน คงเป็นมากกว่า ที่จะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว And I guess that's part of her reservation, right? Why she hasn't thrown herself completely, wholeheartedly into it. Not wholeheartedly, like she's in it, she loves her. But why she hasn't thrown herself into like every aspect of intimacy of their relationship. That's a fair point. And it's a fair concern that right now she's young. So all of this might be, not that she doesn't genuinely love her, but it might be also part infatuation, part excitement. And then when you have the reality of her going to college and being away, you might have her being more in tune with her friends, more in tune with other people her own age. And then it will be Khun Nuneg who's sort of like left by herself, quote unquote, while Anueng is more focused on her friends or on her, after like college experience or even during college. So I like that they have this pattern of bringing up their genuine concerns in the relationship, and I understand why that could be a concern because she is very young. Right now she can't have friends as much as she would like to because of her grandma, but her grandma isn't always going to be there, and they're sort of different phases of their lives. So what happens when you decide you want to explore more of life, you want to see more things, you want to meet new people, right? Do I get left behind? And are we gonna hug her from behind? กลับบ้านไม่ได้เราไป ไม่กลับ อันหนึ่งอย่าทำแบบนี้สิคะ เดี๋ยวเขาจะหาเวลาว่างมาอยู่กับอันหนึ่งให้ได้เยอะๆเหมือนเดิมเลย ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นจะมาแย่งความรักของเขาไปจนหมด ใครจะไม่แย่ง เยอะแยะ ความรักอันหนึ่งมีเต็มไปหมด Do you like me? เราไง So what? ไม่ได้รักใครสักคน นอกจากเขาใช่ไหม โอเคเขารู้ So she can't say it to her face yet. She can only say it when she was asleep. But Anueng knows that she feels it. เขา And เจ then อ she's โฟลก changing the ด้วย subject because she knows it's making her uncomfortable. And อ she ยู่ doesn't ตึก want ข her ้างๆ to get scared off. คณะอะไรไม่รู้เขาจำไม่ได้ แต่ตัดผมใหม่แล้วดูโตขึ้นเยอะเลย And now she's making her jealous. Okay. เราก็ด้วย โตขึ้น พอถอดแว่นปล่อยผม หนึ่งของก็เป็นสาวแล้ว Oh. หนุ่มๆคงมองเหลียวหลังแย่เลย แต่เขาจะมองแค่หนึ่ง อาจจะคอยดู ว่าหนึ่งจะพูดแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน It's interesting. It's interesting. Technically two completely different backgrounds, right? But ironically similar upbringings actually. And in both of them, this fear of being left behind for different reasons. I wonder what happened to her parents, right? What happened to Mon and Khun Nung's parents? I wonder if they died, if they were in an accident, and then the sister died. Growing up with a grandmother who makes you feel like you're never enough.
because you have to be perfect and you're never perfect. It's interesting, this fear of Anueng's, of a person leaving her. And that reaction that she had, I think in episode 3, when Khun Nuneg's reaction in episode 3 when Anueng said that she doesn't know if she's strong enough to do this, and she flipped out, because you let me believe that you love me and you were in this, and now you're gonna leave me. Interesting. But they both understand this fear of being left. เธอเติมคำว่ารักระหว่างหัวใจ You cooked dinner for two of you? ฮัลโหลค่ะหนึ่ง อยู่ไหนแล้ว ทำไมยังไม่ถึงอีก ขอโทษทีค่ะ เขาลืมไปเลย จะรีบไปเดี๋ยวนี้นะคะ You forgot? You ไม่เป็นไร forgot? มันดึกแล้ว อยู่กับเพื่อนเถอะ Oh shit! Oh wow, that's an immediate representation of the fears that she spoke of. You forgot Anueng? You forgot Khun Nuneg? Don't throw it! Oh girl! Seriously, we just gonna waste food like this?ว่างไหม คุณหมอคนสวย I know you fucking lied. I know you fucking lied. Girl, oh my jeez. Are you literally trying to freaking flirt to get back at a 20-year-old because she was busy with school? Come on now. ข้าวเราหน่อย You have a girlfriend. Like, relax. And why are you ignoring her calls? It's this funny thing. Whenever Khun Nuneg thinks that she's about to be left, her reaction is so extreme. And it's always this pattern of, I'm gonna leave you before you can leave me. It feels like textbook abandonment issues, actually.โทรศัพท์ดังตั้งหลายรอบแล้วยูจะไม่รับเขาหน่อยเหรอ Mm-hmm. ไม่มีอะไรหรอก แค่เด็กที่มาวอลแวร์นะ เด็ก ไม่มีอะไรหรอกนะแล้วตัวเป็นยังไงบ้างไม่เจอตั้งนาน ไอ้ก็ดีก็สวยเหมือนเดิม อย่างที่ยูเห็น จริงแหละ แต่ชดปะเนี่ยเราอยู่ดีเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ปกตินะ100 วันพันปียูไม่เคยเห็นชวนไอมาดินเนอร์เลย กินข้าวคนเดียวมันเบื่อ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เรามีเพื่อน1 คนท้วน แล้วอยู่กับวันเราดีขึ้นไหมล่ะ ดีขึ้นสิ ดีขึ้นมากเลย กินได้แล้ว I mean, the fact that she
miss your dinner date isn't a reason to go with someone else. Like, she paused, like, why are you getting out of the car? ขอบใจนะที่เลี้ยงข้าวเราอะ ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่คุณหนึ่งเถอะ ถ้าเซ็งอีกก็อย่าลืมโทรหาไอนะ เราโทรแน่ พูดแล้วนะ promise me ก่อน เล่นตัว ถ้าอยู่หายไปนานอีก วันจะเลิกคบแล้วนะ โอเค อืม Oh, so you thought that you could just use somebody's emotions? You thought you could just call her up to make you feel better, but now you just want to neatly tuck her back away and not have her disturb the rest of your life? It doesn't work like that. ไม่อยากกลับเลยอะ จริงๆแล้วนะ โอเค call me back So you've hurt 2 people then. Hey, BMW, so you will stop advertising in this thing. Okay, I see you. Every car is a BMW. The only car worth having is a BMW. I hear you. Product placement. ใครคะ เพื่อน โกหก อันหนึ่งไม่มีเพื่อนสักคน Like, it's a good thing when Bae knows you, but damn. She said that's a lie. You don't have any friends. It's just me. ทำไมจะไม่มี เราเองก็มีเพื่อนไม่ใช่เหรอ น่าจะเข้าใจ Why are you punishing her for that? Why are you? It's a completely not immature, but completely irrational reaction. You're angry at her because you feel like she left you for her friends, and so she's 20. And it's a concern that you brought up. Yes, it's a vulnerability that you brought up. Yes, so one would think that Anueng would try and do her best to like not play into those fears, but it's not like it's something that happened every day. It happened like once. Jesus. เพื่อนที่ไหนยืนส่งจูบกันแบบนี้คะ เพื่อนสนิท ยิ้มแบบนี้หมายความว่าไงคะ เขาเป็นใครกันแน่ Oh, that's a little ก็บอกแล้วไง respectful, isn't it? ว่าเพื่อนสนิท You know, I don't understand why people play these games. Like, I technically understand. Like, it's ego. It's the desire to make yourself feel better. The desire to tell yourself that even if the person that you're afraid will leaves you, you're going to be fine. You have people. You can summon up some girl that you've never even seen before, and she's happy to go on a date with you. It's that ego boost, right? But look at her face. I'm just asking myself, like, I don't understand why people play these games because, like, at the end of the day, what does it get you? Look at her face. You know, if it had been the other way around, how would you have felt? เขาเป็นใครกันแน่ It's ก็บอกแล้วไง crazy. ว่าเพื่อนสนิท Pushing to see how far you can push her away. แล้วทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่ If you can push มัน her ดึกแล้ว away. นะ เขาบอกแล้วว่าเขาจะมาหา แต่โทรไปอันหนึ่งก็ไม่รับสาย อ๋อ เห็นละ แล้วทำไมไม่โทรกลับล่ะคะ ลืม Like, I understand exactly why she's doing this, but your response in a relationship, if you've been hurt, cannot be, let me make sure to hurt you back. It just can't be that. It just cannot be. It's you wanted to show her what it feels like to be forgotten.
You wanted to punish her for leaving you. You wanted to push and see how far you could push her away and see if you could push her away. After all, you want to leave, right? Okay, so leave. Leave then. If she broke a promise, if she wasn't even a promise, but if she made you feel some type of way, why not just leverage that? Why not just leverage that for kisses and hugs and whatever the hell else you would have wanted? You understand? Why do this? Don't touch me. Thank you. Look, you can't do that. You can't do that. You can't just flip out whenever you want to flip out and go and do whatever you want to do with whoever you want to do it with, and you can't intentionally set out to cause me pain because I unintentionally hurt you. And then now you want to talk? After you've done everything you want to do and you've hurt me, now you want to talk? It doesn't work like that. No. ทำไมอันหนึ่งถึงไม่เข้าใจเขาบ้างเลย ตรงไหนที่บอกว่าอาไม่เข้าใจ เข้าใจแล้วทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้ อย่าเสียงดังใส่อานะ You said that if she's mad at you, she gets to be mad at you. You said that she gets to be honest and show you who she really is. That's what you said. เขาไม่รักอันหนึ่งแล้ว อย่าหันหลังให้อาไม่ชอบ เขาก็ไม่ชอบที่อันหนึ่งไปกับผู้หญิงคนอื่นกันอันหนึ่งก็รู้ว่าเขารู้สึกยังไงทำไมถึงจะทำแบบนี้ This is what I'm talking about. This is why I don't understand. It's not worth it. Why? And you see the psychotic thing is that you're standing there now feeling stupid, feeling like I didn't mean to hurt her this much. I just wanted to hurt her a little bit. But you don't control how much your actions hurt other people. You don't control the degree. You don't control the intensity. So why you even fuck around like this? Like why even introduce this into your relationship? It's a completely immature and a little bit irrational. Like it's an abandonment issue thing like a mug. Every time Khun Nung thinks she's being left, lashes out. มีเขาคนเดียวไม่ได้หรอ พูดบ้าอะไรเนี่ย อันหนึ่งจะทำเป็นไม่พูดถึงเรื่องคืนนั้นที่เกิดขึ้นกับเรา เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยจูบกันจำได้ไหมคะว่าเราจูบกัน หนึกหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ แต่เขาพูดออกมาแล้ว เราจะ Yo, I love Nung. I fucking love Nung. Like, say your truth, baby girl. Say it all. Say it with the fierceness. I just love the fact that Khun Nung shit doesn't just get like walked over. Like there are times when she lets it go, she turns a blind eye. She's actually really emotionally intelligent when it comes with dealing with Khun Nung and when it comes to managing her barriers, and it comes to like navigating Khun Nung and encouraging her to take those steps forward. I love that. But she also, when it comes time to push and it comes time to call Khun Nung out on some BS, she also does that beautifully. หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ แต่เขาพูดออกมาแล้ว เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันเอง แต่เราพูดกันอยู่ She said, but we are talking. Well, we're not going to talk about this again, but we are talking about this. จะไม่พูดเรื่องนี้กันเอง แต่เราพูดกันอยู่ เราจูบกัน และอันหนึ่งก็รักเขา อารักหนึ่งนะ Are you answering your phone now? ว่าไงตัวเล็ก คนหนึ่ง ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นอะ ย
สียแล้ว เสียใจด้วยนะคะคุณหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เชิญด้านในก่อนค่ะ Anueng still looks so mad. อันหนึ่ง ตามพ่อกับยายเราเข้าไปข้างในเถอะ Oh well, yes, she's not, but Khun Nuneg is. คุณสามคุณม่อนวันเสียใจด้วยนะคะ Unleash the dragon. I don't really want to unleash the dragon. Why are you here? Did you invite her? What are you? What's that touching me? ขอบใจนะ Cause she stayed late with her friends one time. He's trying to see her face. I thought Anueng was still mad, but Anueng seems to be more concerned about Khun Nuneg than mad. And I'm like, sure, this bitch is over here at the funeral. So much unresolved emotions with the grandma, so many unspoken things, no closure. Khun Nung ว่าไงตัวเล็ก ย่าไม่อยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยโตแล้วนะตัวเล็ก Having to hold it all in to comfort her. ไม่น่าแสดงออกมาเลยอ่ะ But hearing the younger sister voice her own pain. ตัวเล็กฟังเขานะ ถ้าตัวเล็กไม่แยกบ้านออกมา ตัวเล็กจะอยู่กับม่อนยังไง นี่ลองคิดในแง่ดีสิ ย่าตายแล้วนะ ตัวเล็กกับม่อนก็จะได้มาอยู่ในวังไง ดีจะตาย It's good for you. ย่าเพิ่งจากไป That นะ she คะ died? Girl. ไม่พูดแบบนี้อ่ะ Because she has to separate herself from it. She has to not feel it, because if she lets herself feel it, it's going to be very painful. หมายถึงอยากให้เราร้องไห้เหรอ Yeah. ได้นะ เราทำให้ได้ She has to act like she doesn't care Nee. because it's... ตัวเล็ก ฟังเขาดีๆนะ ต่อให้วันนี้ย่าไม่จากไป พรุ่งนี้ย่าก็จากไปอยู่ดี It sounds like you're ร้องไห้ rationalizing ไป to ย่าก็ไม่ yourself. ฟื้นขึ้นมาหรอก เข้าใจไหม คุณหนึ่ง ตัวเล็ก แล้วตัวเล็กติดต่อทนายไว้หรือยังอะ ติดต่อทำไมคะ เอ้า ตัวเล็ก ก็เรื่องพินัยกรรมไง Oh my god, stop it. You're trying to act like this doesn't hurt so hard that it's painful. Stop นี่ it. เราเหลือกัน2 คนพี่น้องแล้วนะ สมบัติก็แบ่งกันคนละครึ่ง Oh ไง shit. It's not just about the money. Oh Oi. my god. ลืมไปเลย ตัวเล็กมรดกนี่มันต้องเสียภาษีไหมอะ คุณหนึ่งคะคุณหนึ่งจะไม่เสียใจก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ไม่เห็นต้องมาพูดจาทำร้ายจิตใจคุณสามแบบนี้เลยนี่คะ ก็เราพูดความจริง โอเค เราไม่พูดก็ได้ ไปละ นี่คุณหนึ่งจะไม่นอนที่วังเหรอคะ เฮ้ย ไม่เอาหรอก
เรากลัวผี ตอนอยู่ก็ใช่ว่าจะดีกัน นี่ยิ่งตายวันแรกด้วย ผีย่ามหักคอเราพอดี เอ้ย ตัวเล็ก Yo, it's terrifying. That's what the fuck it is. It's terrifying. If you notice, I'm not mad. And I'm not mad because this is such an act, and it's terrifying to see people turn themselves inside out just to act like they're not feeling what they're feeling. Just so she can go home and she can cry alone and no one has to see how much it hurts that her grandma isn't there and all the things that she wanted to say and all the resolution that some part of her hoped to have that will never be possible, and realizing that that day maybe she should have stayed and maybe they should have had dinner and maybe they should have talked. Jesus เขามาวันเผาเลยนะ You don't deal with your emotions in a healthy way at all. And the fucked up thing is that it ends up hurting everyone around you. I love how Mon came for her girl. Like, I know that's right. Is it really so worth it to cry alone? Because she can't process everything that she's feeling. She doesn't want to in front of all those eyes because it's too overwhelming to admit it. There you go. She bought her first sketchbook. For all intents and purposes, I think แต่ย่า that's คิด the ถึงคุณ closest หนึ่ง thing นะ to คะ love that they had. ตั้งแต่ที่คุณหนึ่งไม่อยู่ ย่าดูไม่ค่อยมีความสุข ย่าก็มีตัวเล็กไง ย่ารักตัวเล็กจะตาย And the guilt of all those moments when she ที่ made ย่า her ไม่อยู่ grandma แล้ว happy. คุณหนึ่งจะมาเสียใจทีหลัง ที่วันนี้ไม่พูดดีๆกับย่า นี่ตัวเล็กฟังแล้วนะ คนอย่างย่าไม่ป่วยตายง่ายๆหรอก Remembering how she told how she spoke, feeling like it was so foolish to think that way, to speak that way. The regret, the guilt, the shame, อันหนึ่งคะ the pain. กลับไปก่อนง่วง She doesn't have the strength to wear a mask now, but they also promised that they wouldn't wear a mask in front of each other. บอกให้กลับไปก่อนไง อันหนึ่งคะเปิดประตูให้เขาหน่อยนะ Trying to push it back in, อันหนึ่ง trying to wipe away the evidence. อันหนึ่งคะ ไม่เป็นไรนะคะ It's interesting. After everything, like, Nung always does this, always has this way of. I think I mentioned it at that time they went to the carnival. When Khun Nung has done something wrong, Anueng is always so quick to set it aside.
for the larger picture of like them, and in this case for the larger concern of your grandma just died, even though I literally just saw you stepping out on me with another girl. Are you okay? ไม่เป็นไร And ไม่ได้เป็นอะไร pretending.เขาดูออก I see you. I feel like that's one of the things that really mark love, right? The ability to see another person clearly. And so she says, I see you. I know you're very hurt right now. You can't fool me. And that statement, I see you, I think that's one of the most powerful statements, because so often we walk through life unseen, unknown, our emotions hidden, our pains, our hurts, our fears, our guilts, our shames covered. I see you. The ability of another human being to look inside you and to see who you really are, despite your best attempts to cover it up, and to decide that they still want that person that they see, no matter how broken, no matter how flawed, no matter how imperfect. I think that is one of the most amazingly beautiful expressions of love. ว่าหนึ่งเจ็บปวดมาก And it's cracking. อย่ามาทำเป็นรู้เลยนะ เราใส่หน้ากากแบบเดียวกันมาตลอด เขาดูออก They're ยิ่งหนึ่ง actually ทำ very เหมือนว่าไม่ได้เป็น similar. อะไร เขาก็ยิ่งรู้ ว่าหนึ่งเจ็บปวดมากกว่าใคร เขาอยู่ตรงนี้นะ Because who's there for Khun Nung? Khun Nung is always, I think apart from maybe the sister who died, always the oldest, always the one who has to be strong, always the one who has to be perfect, always the one who has all the eyes on her, who can't afford to fall apart. So right after the funeral, she's there comforting Mon. She's there comforting Sam, and she's pulling it in until she can break apart alone. But Anueng is the person who chases after her, who comes to find her in her loneliness, in her aloneness, in that space in which she is afraid to inhabit. Because loneliness is one of the things that they are both running from. And she says, I see you. And I'm here for you, even after everything, all the bullshit. She didn't let her be alone. She didn't leave her alone. Gripping her like a lifeline. ถ้าวันนั้นอายอมพูดดีๆกับย่าป่านนี้เราคงดีกันไปตั้งนานแล้ว Yo, the pain of that regret, bro.
หรือถ้ายอมแต่งงานกับเชษฐ์ No, no, don't do that to yourself. ย่าคงจะมีความสุขกว่านี้ Because now that she's dead, there's room to idealize every aspect of the life that they lived. And now it's only the bright parts that are showing through. It's only the nice parts, the sweet parts, because now she's gone, right? But also there was way more to it than that. And it's true that if you had spoken nicely to her, you could have sort of come together again and reconcile. That is a missed opportunity, and that hurts, and it should hurt, because that's true, right? But it doesn't mean that you needed to sacrifice your entire life to make your grandmother happy. Your grandmother shouldn't have required that of you. And if she did, it was her that was wrong, not you. But nobody is ever going to be able to look at a person with that objectivity after they've just died. ไม่เอานะคะ ไม่โทษตัวเองแบบนี้นะ Trying to comfort her, trying to say I'm here in the only way that she can, because after all, everything that you could say to what she said, she knows that she wasn't required to marry Chad, and it shouldn't have been asked of her, and she has to live the life she has to live. She knows, but it doesn't matter now, because it's not going to take away the pain. This idea of I failed her, this idea of I should have been a better granddaughter, this idea of love lost. And so Anueng steps in, just trying to comfort her and just trying to remind her that she's here. Seen Khun Nuneg turn into the comfort like that before. It's funny because you can see the rising desire from Anueng, even as she keeps pulling back and checking her face and seeing, is this okay? Are you alright? And that's when she caught herself and she's like, oh, her grandma just died. I shouldn't be doing this. มันไม่ถูก เขาไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่เวลา ม
มันไม่ใช่เวลา And that's don't go. That's don't leave again. And the intensity of the pull down is tied to the intensity of the emotion. Stay. Don't leave me. I want you. And after all, this is something to feel other than the grief, other than the pain, other than the regret. Something good. Kind of comfort, even if it's only a distraction. So yeah, she wants me.ไม่เป็นไรอยู่กับอานะใช่ไหม And now it's Khun Nuneg needing that reassurance, needing that comfort. When Anueng felt vulnerable earlier, and she came and she said, I can't sleep, and she said, can you hold me? And she asked her, can you love me? And after all the bullshit Khun Nuneg put her through, in fact, after the vulnerability of that moment where Anueng forgot about their date, and she realized that, yes, part of what I'm afraid of is very possible. Here we are living it. She forgot about me. You know, she's gonna move on without me. From the vulnerability of that to the intensity of their fight to their grandma dying till now it's Khun Nung's turn to need that reassurance, to need that affirmation of, can you love me? ไม่เป็นไร After everything I did. อยู่กับอานะใช่ไหม Can you forgive me? Not pinning her arm down and stroking the palm of her hand. Oh my word. Are you guys sure we should be doing this right now? Like, not that I don't love it. But like, are you when you wake up in the morning, are things gonna be fixed, or is this just like a band-aid and it's gonna be a gaping wound again, you know? The way they kiss is gorgeous. Gorgeous. A little hint of tongue from Yoko. From both of them, actually. Is this okay? แค่หนึ่งบอก เขาจะทำให้ทุกอย่าง
I'll do everything you want. Everything? Yes. Nah, it's the sounds for me. It's literally the kissing sounds for me. I don't even know if my mic can pick up all my high-pitched screaming. Baby, I know it. I miss Daddy. Oh, wow. I did not expect their first time to be like this, actually. But I love it. I love that it was Anueng taking care of Khun Nuneg. After all, Khun Nuneg had always been afraid of like taking advantage. So it makes sense that this is Anueng's gift when Khun Nuneg was ready to receive it. Hi. What? Your face is เขาไม่ doing ได้ a ฝัน thing. ไปจริง ๆ ด้วย Because she's not holding you back. Don't you dare. Don't you dare fucking do it. Don't you dare fucking do it. Because I know exactly what the fuck you're going to do right now. And you're going to end up pushing the girl away again because here you are having to act like you don't feel, like you don't care because you're overwhelmed. And because you would rather run away from it than face it. Don't you fucking dare. Don't you fucking dare. Don't you fucking dare do what you're about to do. Don't you fucking dare. อะไรหรือเปล่าคะ หนึ่ง เรื่องเมื่อคืนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ไหม รีเซ็ตใหม่ What? The fuck you mean by a reset? Does she look like a TV remote? Reset? That was probably her first time. The fuck you mean reset? You want us to put it back in the bottle? You want us to act like it never happened? You want me to act like I've never kissed you? You want me to act like I've never touched you? You want me to act like I don't know what you taste like and I don't know what you look like when you come? You want me to what? Why do we need to what? So you literally hit it and quit it. This girl came to comfort you. And I get that you weren't in a place to exercise the usual self-control and you needed that comfort. You needed that comfort. You needed the emotional distraction from the grief that you were facing. So you literally took what you needed. And after she took care of you, you were like, well, I guess we should forget about this. เท่ากับศูนย์ To 0. You're not gonna reset to 10 or 50 or 60 or 90. 0. I'm sorry. You want us to pretend like what? Like we were never together? Is that what you're saying? ทำไม หนึ่งคิดว่าเรื่องเมื่อคืนมันคืออะไร ความรัก I'm inclined หนึ่ to งใช่ agree. ความรักเหรอ Yes, it's... Yes,
Khun Nung, when somebody puts aside their anger, when somebody puts aside their hurt, when somebody puts aside their pain so they can show up for you, so they can take yours, so they can comfort you with yours. Yes, that is called love. สำหรับเขามันใช่ สำหรับอาหนึ่งเป็นแค่อะไรสักอย่าง ที่ทำให้อาลืมเรื่องร้ายๆไปได้ Oh, oh my God. Do you know how I know she's full of shit? How I know that Khun Nung is amazingly and irrevocably full of absolute doo-doo is the fact that we already know that she loves her. So this trying to act hard, thugnificent, is this love? It's bullshit. You woke up and remembered your grandmother is gone and felt the pain of that and of all your choices, and part of you wants to punish yourself for that. Part of you thinks you deserve it. And part of you simply wants to numb out everything that comes with everything that you feel for this girl. And so here you are, again, leaving her before she can quote unquote leave you. You're just something that makes me forget the bad memories. How could you say that? How could you say that to anyone, much less how could you say that to a girl whose deepest wound is also not being wanted and being left by the people closest to her? You are the person that she loves the most. You know what it will do to have you be the one to not want her. How could you say that? หนึ่งบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าเป็นให้ได้ทุกอย่าง นั่นแหละ So you're weaponizing her love? คือสิ่งที่อาให้หนึ่งเป็นเมื่อคืน You still have a hickey on your neck. กับเธอ ควรจะเป็นยังไง ก็ยังไม่แน่ใจ ว่ามันเรียกว่ารักได้หรือเปล่า บ่อยครั้งที่เธอเข้ามา She's not และ making eye ทำให้ contact. มีเรื่องราว And as you've already ที่ established, สองเรา someone as direct as you เป็น doesn't อยู่ not make eye contact if คื you อ believe อะไร in what you're saying. Like, กับความรู้สึกดีๆที่ตัวฉันนั้นมี อย่างนี้มันถูกแล้วใช่หรือไม่ สิ่งนี้ที่เรามีอยู่ ฉันไม่รู้ว่ามันผิดไหม หรือควรจะหยุดเอาไว้เท่านี้ก็ไม่รู้ว่าจากนี้เราควรต้องเป็นเช่นไร ให้ฉันจับมือเธอไว้ หรือปล่อยเธอไปด้วย I ดี get what you're doing, but like, ก็ไม่รู้ you gotta come back from this. ขอโทษ ว่ารักมันทำให้เจ็บอย่างนี้ หยุดมันไว้สักที
ากจะมีน้ำตาเพราะตั้งแต่ที่เธอเข้ามาก็เปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่แต่รู้ว่าสักวันหนึ่งเธอก็คงต้องไป Is this how the season fucking ends? You defiled it with dark magic. So you're telling me. You're telling me that you were grieving your grandmother and no one followed you, you didn't have a single person to come make sure you were okay because you have no friends. But Anueng came after you. Anueng came after you to check on you and to make sure that you were doing okay and did her best to try and comfort you. And of course, that shifts into a little bit of something because that's that natural desire, and she's kissing you and she's touching you and she wants to make you feel good. So of course 1 + 1, and you're like, yeah, I need this, please, can you give this to me? And she does, and she tells you that I'll give you anything you need, everything, just tell me and I've got you. And you have this entire thing, and when you wake up, you are so determined to numb yourself and punish yourself and run away from the magnitude of what exists between you and her because you don't feel like you can handle it. And you say that everything that existed between the two of you, the love and the desire and the desperation and the pain and the vulnerability and the intimacy, is just was a one night thing just to make the bad things feel less bad. You said you used her and then you set her aside. I can't even accurately muster up the anger because I'm so shocked. Like, what the fuck? And where do we go from here? Because I cannot, in all good conscience, like, hope. I would have to be like to Anueng, like no, like it's if it's done, let it be done because this isn't healthy. She cannot keep doing this. The chemistry between Faye and Yoko needs to be steady because the shit don't make no sense. It exceeds all human expectation. It's crazy. If you have enjoyed my reaction, please go ahead and hit the like button. Leave me a comment. Tell me what you think about Khun Nung's behavior. Okay, hit the subscribe button so that YouTube will notify you every time I upload a new video. And without much ado, I guess I will see you all later. I'm in shock. You understand what I'm saying to you? Like, I'm numb. Like, I don't... You betrayed everything about your love. Everything. For what? Like, why would you hurt her like that? For what?